silikalĩnĩ, na ala monanĩtye wendi wa kũkitĩa ivĩla mwakanĩ wa ũsakũani mũnene tũendete nĩmendeka kũatĩĩa myamũlo ya nzama ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC, ya kũmenda kũlea kũtwaĩĩsya ũteti wa tene. Wĩtano ũsu waumw'a nĩ ũla ũtangaasĩte kũkitĩa kĩvĩla kya ũseneta kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, ainengana ngelekany'o ya ũndũ ũla waĩ ngavana wa kaunti ĩno, Doctor Alfred Mutua, wambĩĩie kũtwaĩĩsya ũteti wa tene, na mũno imũtũla mũtĩ kwa kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa kaunti ya Masakũ, na kwĩthĩwa ĩvinda yake aemiwe nĩ kũkitana na ũlũsani na amwe ma atongoi silikalĩnĩ yake kwĩthĩwa matũmĩiwe ilovia mbingĩ sya ene nthĩ kauntinĩ ĩno kwĩyĩuna mo ene. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsye maũvoo. Aineena na andĩki ma maũvoo, Doctor Daniel Yumbya nĩwatũla mũtĩ ũla waĩ ngavana wa Masakũ, Alfred Mutua. Yumbya aiweta kana no nginya ateti ala meĩtye ivĩla mwakanĩ ũkĩte na me maovisinĩ ma silikalĩ maatĩĩe mĩao ya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC. Imeanzishwa na aliyekuwa gavana wa Machakos wa zamani. Ameanza tabia ya kujiintroduce kwa siasa akipitia mlango ya nyuma. IEBC jana imetangaza vizuri sana, ikasema wale ambao wanataka kugombea viti mwaka uchaguzi wa 2027, mwaka ujao, wana resign in February. By February wao wameresign. Hiyo haimaanishi mtu hawezi kuresign saa hii. Kwa hivyo wewe, kama unataka kugombea kiti cha seneta wa Machakos, mimi niko. Fanya vile nilivyofanya. Mimi niliresign. Ninakusihi, you resign, ukuje sasa. Na ukikuja kwa kiwanja, ukuje useme mambo ya oversight. Usiseme mambo ya service provision. O ta ũu, Doctor Yumbya nĩwamwenda Doctor Alfred Mutua kũeka kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya Masakũ kwa kwĩthĩa ĩvinda yake ya ũthũkũmi ĩla waĩ ngavana wa Masakũ nĩwatie movuku maingĩ. Vaa Yumbya ayumbũla kana ndaĩsa ũnenge Alfred Mutua mwanya wa kũkenga ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ. Wakati wewe ulikuwa gavana wa Machakos, wewe mwenyewe, madeni yale ambayo uliwacha, uliyawacha kwa njia gani? Na kwa nini wewe mwenyewe hukuyalipa wakati huo? Kuna projects ambazo ulianzisha. Je, hizo projects kwa nini hazikukamilika? Kwa hivyo, ni vizuri badala ya kupitia mlango wa nyuma kwenda kuomba kiti. Nimesikia wengine wakwambia itisha kiti cha gavana. Sema kile kiti unataka, lakini nataka kukushauri, kile kiti ambacho huwezi pata sasa, huwezi pata kiti ambacho ulikuwa umefanyia miaka 10 imekwisha. Soma constitution vizuri, either uende juu ama uteremke. Lakini mi nauliza, andũ ma Masakũ nĩũkũlya no twaasya, yaani mũndũ oke atw'ĩke gavana myaka 10, mbesa sitũ atwae kũla watwaie na ala waĩ namo myaka 10, asyoke ĩngĩ aandĩkwe national government myaka ĩngĩ 5. Ĩĩ. Na isyoka ĩngĩ oke kwĩtya ivĩla ila ingĩ syĩ ĩtheo. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Yumbya ĩngĩ nĩwaumbũla kana ngavana ũũ wa tene wa kaunti ya Masakũ nĩwatie makoani maingĩ na ndaĩle ũkengana ona vanini kũkonya maũndũ ma ũiiti kauntinĩ ya Masakũ. Wacha kukampeni ukiwa kwa serikali. Toka ukuje sasa tupambane na wewe. Na mimi nakungoja kwa sababu tutapambana vilivyo. Nitakuonyesha makosa ambayo ulifanya, nitakuonyesha failures ambazo wewe mwenyewe haukutekeleza, mambo ambayo haukutekeleza. Na wakati ambapo unazungumza mambo ya health ya Machakos, jambo la kwanza, mimi nilikuwa kwa kamati ambayo ilichagua Machakos kama pilot county na ikapewa 750 million for 2 years as a pilot for UHC. Hiyo pesa, jinsi ambavyo ilitumika, tunajua vizuri. Utatuakauntia sasa kwa sababu unakuja sasa. Jambo la pili, Machakos Level 5 ilikuwa inapewa equalization fund ya 300 million like any other Level 5 hospital, because mimi ndio nilipeana Level 5 hospital ya Machakos. Kwa hivyo, hizo pesa zote ambazo zilikuwa zinakuja kwa afya, je, uko na account? Kwa sababu hapo ndio tunakungoja sasa. Ukuje tuzungumze mambo ya afya, tuone jinsi ambavyo ulifanya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo.